Joto no lamchok sa wo Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini nang buskang wo bangma kau sanaima ang tuibimo khe, tini yo Tripura hathe wo Tripura Motha hing ye tini yo ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur bung thang tongmo ni bo panda wo tini yo bini buskang wo naisuhmungma bo Tripura Motha jodi se sorkar wo phai khe hing ye boro keha constitutive no hingphi mai ha, flagstone karimo. Abo no the thainoi sakhouh ye khna nai ni ba panda wo bangmo sing le ang sakhouh ya. Are hingphi pho no boro nangmo nangmo dei khe ang sa nai. Boro sa ni hingmo khe chung si ou Tripura hathe wo taoh wo patta patta hing ye chung no ri ou forest ni ha no. Akhe abo patta pho se taoh wo central sorkar rao le mthaoh ni hing ye buskang le choungpai ye tong ou. Abo choungmo no tini yo chini ha bagra khe abo rao no mthang ye, abo rao no patta rao no tre waiha riphi mai nai. Akhe tini yo MLA wo bangma brouh thanng ye malai mai ya MLA montri bai. Akhe aboro complain keha office khe ye joto public rao nangmo aro wo khe maimo abo rao pho khe nai. Akhe abo mang pho thaoh ya tre college hingmo, medical college hingmo, abo dei khe, moyol boi, moyol boi, sub division, sub division wise khe ye abo dei ma rao khe choungmo pho tong ou. Akhe tre moha khe, bo mahinai rzaha ponchai sal ni bsing yo pho no, tre bangma samung tangnaima aboro bangma tong ou. Are bo ye, bodei khe ye, chini kongthai bara ni baoh panda wo drao ri ye laruh naima, buskang wo, akhe chung no education khaoh bai pho no ong ha, 6 standard de, 8 standard, 8 standard pai khe, 9, 10 ong khe cycle rao free bo naima, bodei khe tong ou. Akhe free education, hostel, abo dei ma rao pho no sub division wise khe ye abo dei ma rao no pho no sa ou. Akhe tre chakri ni baoh panda pho no bung sa ou. Mami khe India ni bsing yo, India haktor ni bsing pho mthou, Tripura hathe manang bsing pho mthou, North East manang pho mthou, bo se poila taoh wo betha khe naisuh ye kaham khe snammo, boro keha constitutive pho no hingmai ha, rule and regulation pho no hingmai ha. Bodei khe snam tongmo rao no, chung naisuh ye, mami khe being le, tini yo being jati le chini bo ADC tongmo no se, hahsoing ruh, hahsoing ruh khe state ri ye, aboro chung ha ni hing ye. Chini khebu ha khe ba le gbangma tongphi tong ou. Himba tini arphuh mkhu bai khe khaohsih pai ye, lekha rao khroh khroh khe tongmo dei khe khaohsih yamo ni baoh ye. Jephuh somoi yo pho no being hah ye, abo ha rao no lahoih phaimai ou, sehhoih phaimai ou. Mami khe being le brouh gbang, ha kom ong ye tongmo ni baoh panda wo tini yo bo patta hingmo ni kaukma khe bo se. Are baoh ye, akhe chung si ou, taoh wo chini seat khongkhol Bidhan Sabha election no bahcha mani, bahcha man baoh ye bo no keha reservation seat ong ou. Abo dei khe ye buskang delimitation ong phuh wo pho no, bo seat barao ri yag nai, ha aroi ri yag nai. Arphuh ni somoi pho abo no zai khe ruh nai ni baoh panda wo, chung tini yo, 20 seat ong tongmo tre bau ye, boro boro chung bahcha tongmo, bodei khe chung nang hing ye abo no drao ri tei nai ni baoh panda ye. Aro bo ye bo, tini yo songbidhan no chung nai haing khe, je brouh gbang, abo brang ni se phaingnang odhikar ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Nang phuh wo le chung bo taoh wo 60 constituency Tripura wo tong ou. Abo saita ason tongmo, abo ba ye thanng phuh wo le chung bo bista seat bai khe le mungha pho chuh ya, chung ri pho chuh ou, ri ya pho chuh ou, ong ye thanngnai ni baoh panda wo. Abo drao ri yagma ni baoh panda wo bodei rao khe naisuhmo tong ou. Akhe sub division bo yo khe sorkar ni thing yo chung 10 pass ong khe, 11 pass ong khe, abo dei khe bangma engineer college, kma college, bodei ma rao pho sub division wise wo khe khe ri yagma ni baoh panda wo. Akhe panchayat, block wo bangma brouh le souhmai ya, mangmai ya. Abo dei khe ongmo ni baoh panda pho keha complaint office khe naima headquarter, sub division wo pho dong ha, block wise wo bodei khe khe naima rao. Ano bo ye bodei ma naihoihmung rao no chung naihoih ye se taoh wo Tripura Motha no joto suh Tripurasa thangha, kongthai bara hingnai rao. Bo no naisuh ye se tini yo Tripura Motha no chung kplái khe ye songsa ye hoihgra ni baoh panda wo. Bo power phaiphi pho boro joto suh bo flagstone wo soyagmo, bo soyagmo zaga wo le public rao vote rum se odhikar hing ye chung ma sa ou. Akhe ma hing khe public rao tre sathaima pho no chung boro nuhphi ou. Tini yo Tripura Motha ni account ha bagra joto brouh no donation bung saing ye tongmo bai. Abo rang khoha phongthou, khongnoi phongthou nang phuh wo chung public rao, lugo proja rao kau samar tongnai ni baoh panda se abo keha. Khauba ri phongthou, khauha ri phongthou, 100 taka ri phongthou. Abo kau samar ma ongnai ni baoh panda wo se tini yo bodei ma khe ye, khe ye tongma ni baoh panda wo. Are bo ye tini yo chini ha bagra sori hamya ongphi pho no bung nangmo jora wo le, bo jora wo le samung kaham khe khuinang ni hing ye saohthaih ye tongmo no bini mkoih muktoi phung ha, bini khaphang sa ye tongmo phung ha, abo no chung success khe nai ni baoh panda wo. Akhe boro bangma tre soi yagmo rao tong ou, nang bo video screen no nuhmai nai. Bo soi yagmo rao no nang school rao phongthou, English medium phongthou, kma phongthou, private phongthou. Chini are bo ya abo dei ma rao facility rao pho kaham khe khuinang ni baoh panda. Akhe nang boro srai srai khe nuhmai khna, ang pah sapai ya pho no, bo sapa ba photo khe ha bagra ni photo bai khe loge aro point point khe tongmo tong ou. Tini culture phongthou, law and order phongthou, tre health phongthou, bodei khe bangma youth kma kma tui ye, akhe ha patta kma kma hingmo ni tui ye pah boro wo srai srai khe photo bai khe nang je sai kau pore mai nai rao le poro pore mai khna. Are khe ye bo para bsing yo bura burchouh chrai rao no tini yo sai kau mai ya rao. Akhe boro ang sasu short khe explain khemo, bchi souh ya, nuh souh ya rao no pho sakhnari ni baoh panda wo joto aini views ba ong ye tongnai rao no khakchangmo yaphaih ou. Ma mi hing khe, tini yo bo suh wo raja ni naihoihmungma samung kaham no chung lugo proja rao si ya khou. Tini yo omotoi, omotoi Tripura Motha hing ye chung hinglaipai ye vote ri ni. Ada khe vote ri ya hing ye bodei khe onglaipai tongnai rao no chini jati ni sahka wo ham panda khe naima no saohthaih ye tang ye tongmo no joto lugo proja rao thing yo Tripura hathe manang wo tini yo Tripura sa hing ye tribal 19 ta tribe tongnai rao bsing yo pho no tini yo para hasaoh para blung bsing rao wo gari gura suh ya tui kaham manung ya rao no nung ri nai ni baoh panda wo, lama kroi no lama ri nai man khe ye bodei khe ri ye tongmo facility le chung krungha pho bodei khe ye, Indian songbidhan no pho mai nai ya. Are bo tini yo bo ha bagra kta khe tini yo documentary keha snam naima document rao pho no laruh ye